Чӑваш патшалӑх университетӗнче электронлӑ спорт аталанӑвӗн центрӗ уҫӑлчӗ. Унта малашне аслӑ шкулта вӗренекенсем кӑна мар, таврари шкулсенче ӑс пухакансем те ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ҫамрӑксене мӗнпе илӗртни ҫинчен пирӗн сюжетра. Университетра 2017-мӗш ҫултах студентсен пуҫарӑвӗпе киберклуб йӗркеленнӗ. 5 ҫулта унта ҫӳрекенсем 2 грант выляса илсе проектсене пурнӑҫланӑ. 2 хут университетӑн ушкӑнӗ чи лайӑх киберклубсен йышне кӗнӗ. Ҫавӑн пекех студентсем Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конкурссенче палӑрнӑ. Пирӗн журналистика енӗпе вӗренекен Кирилл Крячкин, Ҫӗмӗрле каччи, пӗрремӗш курсрах киберклуба ҫырӑннӑччӗ. Унта пӗрле ҫӳрекен ачасем ӑна сӗнчӗҫ. Интернетра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсене комментари пама пултаратӑн тесе. Кирилл вара пӗчӗккӗн хӑнӑхса пычӗ ҫак ӗҫе. Халь вӑл профессиллӗ шайра питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Ӑна ҫӗршыв шайӗпе ӗҫлекен спорт комментарисем те ырӑ хак параҫҫӗ. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем, паллах ӗнтӗ, пирӗн пӗрре мар. Халӗ вара киберклубӑн хӑйӗн ҫурчӗ. Унта тӗплӗ юсав тунӑ. Пурӗ 12 компьютер вырнаҫтарнӑ. Электронлӑ спортпа кӑсӑкланакансем валли 2 вӑйӑ хатӗрӗ пур. Тӗрлӗ проект хатӗрлеме профессилле оборудовани те туяннӑ. Ҫуртра темиҫе лаптӑк. Ҫавӑнпа та пӗр харӑсах 50 ҫын кунта вырнаҫма пултарать. Центрта лекцисем, пултарулӑх урокӗсем, тӳрӗ эфирсем ирттерме планлаҫҫӗ. Начинает сбивать Undying, Undying на low HP уходит, но здесь уже есть его саппорт. Киберспорт ушкӑнӗсем те кунтах тренировкӑсене пуҫтарӑнӗҫ. Фото тата видео ӳкерме вӗрентӗҫ. Центра уҫнӑ кун аслӑ шкулӑн команди тӳрӗ эфирта Донецкри наци техника университечӗн студенчӗсемпе Дота 2 вӑйӑра тупӑшрӗ. Пирӗн ентешсем ҫӗнтерчӗҫ. Эдуард Казначеев студент матч питӗ кӑсӑклӑ иртнине, Шупашкарсем кӑшт вӑр-вартарах пулнине пӗлтерчӗ. Центр уҫӑлнине нумай студент хавхаланса йышӑннӑ. Киберспортӑн пуласлӑхне шанаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен пулас профессине те ҫак тытӑмрах кураҫҫӗ. Техника енӗпе, паллах, хальхи ҫамрӑксем питӗ интересленеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене ку енӗпе, техника енӗпе пулӑшса пыни вӑл тӗрӗс утӑм тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн малашлӑха пӗлсе, малашлӑха курса хатӗрлемелле специалистсене. Паянхи кунпа кӑна мар, малашнехи ҫинчен шухӑшласа ӗҫлемелле. Асӑннӑ центр уҫӑлнӑ хыҫҫӑн республикӑра киберспорт тата ытларах аталанма пуҫламалла. Кунта студентсемпе танах шкул ачисем те ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.